Thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, Somlen kiti gollui thusim ihin sei diu ahi. Masang lai pi le pute khang lai chun, Somlen kiti hi ana thupi mama jengin, hitoh kilhon chun chavang lai ahung lhungin, gollhang ho jong nungah hel dingin som aleng pan tan. Somlen kiti hi gollhang ho nungah in a gakholai leng uva geh jong geh den jiu ana hin. Ju neh khang ahi jeh chun gollhang ho jong ju chep akitet jiuvin. Ahat le ahang pasal hi ding hi pasal jouse kitetna khat ana hin. Hitichun pasal ho jong jan seh le som aleng uvin. Gollhang ho lah chun gosem mut them tahtah jong aum jin. Gosem mut jong hi athem ding ana kichu jiuvin ana kitet jiuvin. Ajeh chu gosem mut them tah gollhang chu. Hiche ho phat lai chun nungah hon jong ana deitei jep uvin. Chubang chun nilhah khat hi khosunga dinga ahoi pen haosa chanu te in ahin. Khosung gollhang ho asom leng uvin. Nungah nun jong aloi phabep akouvin ajeh chu pasal ho som alen teng. A innei nungah nu chun pasal ho chu ajen dinga lha ahin. Hiche chu chena lhongpi khat ahin. Chubang chun ju chep akitet un nungah ho jong ju bel dom len akisa lunggim un. Jan nidan 11 ahung lhin phat hin alah uva doi thu he. Chule gosem mut them khat hin hitin ahin sei tan. Kitetna chu pan tau hite. Keiman phunsan in katin, nanghon gosem in Pathen chanu te. Thilha numei ho hin hel un atin ahile aloi jouse jong anom lou aum pon. Numei ho jong akichauvin hinlah athao anom soh kei jin. Numei nu nu le pa vang sot a imu lhon ahitan. Chubang chun doi them pan jong doi thu ahin sam panin. Gollhang masapen pa chun gosem in la ahin oi jin ahile akikhop nau indan sung chun. Huilom ahung lenglut in hiche chu thilha numei hung lut hidin ginchat ahin. Hichun thempu pan thilha chu adongin, koi nahi ham tin adongin ahile huija hung lenglut thilha nu jong chun. O thengsel in mi jouse jah din ahung paodoh in, aman hitin aseijin, keima hi meithai kahi. Gosema la namut chu kangai le kahin laija kajipa kageldoh jeh a angai gunset a kahung lut ahi tin ahin seitan. Hichun doi thempun jong hitin adonbut in, gosem kamut lou diu ahitai. Che jeng tan tin alhemin. Hichun lhagao chu thu in ana soldoh in, soldoh jou chun thempupa chun pasalpa chu adai pan tan. Aman hitin aseijin nagosem namut them e. Meithai khat nakikou lut e atin ahile somleng jouse le nungah ho chu anuisoh kei uvin. Chuin khatpa jong ajah achah in athip chet in. Hitichun pasal dang ho jong chun ban neichan amut uvin. Khatvei le lhagao numei ji nei theilou kiti ho akikou lut un. Asoldoh jou tengleu anui lih deh deh un. Themgaopu chun thilha numei hung lut ji ho chu thu in akihoupi jin. Aloi hon akihouna lhon jong thu a konin aja soh kei thei jun. Phat che bang chun jan khangkim ahung lhungin alah uva pasal achaina pen hin gosem ahin mut tan. Amapa hin lunglen la mut louvin asomlenna numei nu chu ala choi jon gosem mut jong alah uva dinga athem pen ahin. Amapa hi meithai cha ahin. Apa dam laija gosem mut hi ana hil them ahin. Hiche jan hin aman hitin ana la choi jin. Jan lai le sun lai hoina nang nahi. Tangpa koi umlou nang din. Hiche thu hi gosem in a-oi tan. Aman gosem ahin mut a chun, pasal ti umlou, numei ti umlouvin angainom lou koima aumpon. Chubang chun phulou helouvin lhagao khat hi huilom in ahung lenglut in. Hiche lhagao chu adang jouse sangin ahung dan chu anasa lheh jeng tan. Hichun doi thempun jong adongin, nang koi nahim tin adongin ahile thilha jong chun hitin ahin donbut in. Keima hi noigama pasal lah a ahoi pen, ahat pen le ahang pen kahi. Koi numei ham ahoi pen a kila choi chu, kakipui ding ahi tin ahin seitan. Hichun nungah gollhang a um jouse chun gosema la ki-oi chu, nungah nu kila choi ahi ti ahedoh tan. Hijeh chun pasalpa jong akiphalamin, ajeh chu koiman numeinu la choi louva ama meithai chapa in ala choi chu. Agel le akiphalamin adadoh ngam tapon. Numeinu lhagao kikouna a pasal ahung lut chu boina kipatna ahung hitan. Hichun thempupan aseijin, chetan koima ahipoi. Moh kimun ahi atin ahile thilhapan jong hitin adonbut in. Vo thempu che ponge, numeinu hi kakipui ding ahi, kakipui teitei ding ahi tin asei jeng tan. Hiche phat chun gollhang dang jousen meisel adeuvin, thu le doi toh thon anokhum un ahile athip tan. Hinla koima apotdoh ngam aum tapon. Numei ho jong atiu aja thei lheh jeng tan. Phat ahung chen jingkah ahung lhungin, hiche phat chun gollhang hon jong a in cheh u akijot un. Numeinu pa haosapu jong ahung kithoudoh in, ahung thodoh chun achanu akouvin hitin aseijin, Boinu, kajan mang anom poi. Tuni pot hih in tin imadang asei tapon. Apan hitobang thu ahin seija kipat chun achanu jong akicha cheh cheh jeng tan. Gosemmut pasalpa jong alung athi thei tapon. Aman vang numeinu alungset val jeh chun numeinu hoidohna tei din panlah ding atin. Hinla meithai cha ahi jeh in akisong lel lheh in, aman anu komin thu umdan jouse le numeinu alungset thu jong aseipeh tan. Numeinun jong thu umdan ho chu agel le akicha behseh in, apa komin ana seidoh soh hel in. Haosapun jong thu ahet het chun lhangthempu jouse akouvin boina jouse asuhlhapsah got tan. Thempu hon jong thil umchan chu alhap got leu thilhapa akoudoh jou aumpon. Thilhapan jong thu in thempu ho chu ahin hetsah thon hitin aseijin, Keima hi thilha lah a numei hoipen toh kicheng kahi. Kaji sanga hoijo um theilou ding ahi. Ahinkho kalah teitei ding ahi. Tujan le kahung ding ama hinkho huhdohna bang aum le khosung kachai ding ahi. Koima sohcha umlou ding ahi tin gimnei tah in thempu ho chu thu ahin hetsah tan. Hitobang thu apan ahet a chun achanu a-it behseh in amitlhi along tan. Hichun achanun hitin aseijin, Hepa, kakicha tapoi. Khosung aboi sangin keima kipedoh tange tin apa kom chun aseijin. Alangkhat a thempu ho chu kiging jingsan aumun. Lhagao phalouva kona haosapu chanu chu huhdoh teitei ding tin kigotna aneijun. Gollhangpa jong alung anom theipon ama buh sungin achangseh in aumin, amitlhi akitheh tan. Sotthim jou hin anun agamudoh in anu chun hitin aseijin, Haosapu chanu nahuhdoh thei ahi. Tuni lhah le themgao ho lah in ga um inlang, Gosema hiche lai hi alhingset a namut ding ahi tin athucheng jong ahilin. Hichun achapa jong akipah lheh jengin ahi. Hitia boina aum tah jeh chun khosung jong sah nit ni in akimang tan. Koima apot lou kondoh aum tapon. Pasalpa jong haosate in in alhai jel in asei tan. Aman, Hepu, nachanu keiman kahuhdoh jou ding ahi. Nilhah le thempu jouse kouvin lang, phun asan pumin keiman Gosem in kihoupi nange tin agasei tan. Haosapu jong akigelin, chomkhat jouvin ahung nomin achanun jong meithainu chapa chu avet le alungset chu ahe mongmong tan. Hijeh chun aman jong alungset doh lo tan. Hinlah ahinkho vang thi le kikah a um ahitah jeh chun ati aja lheh jengin. Phat che bang chun nilhah lang ahung lhungin, khosung chu athip chet in koima avahdoh ahampoh aum tapon. Haosate in in thempu ho le pasalpa chu kiging jingsa demin aumun. Hiche nilhah hin nidang jouse sangin agimneijin. Jan nidan 11 vel mama hin hui le go ahung kitho pan kit tan. Hichun themgao hon jong thu asam panun. Nungahnu toh gollhangpa jong themgao ho komin atou lhonin, pasalpan jong Gosem in anun ahil la chu amut in asa pan tan. Hiche la chu amasa a numeinu ala choi kidonbutna la cheng ahin. Sun le jan hoinan eiphapoi. Hinla nang lungsetna le ngailutna jeh in kahunge naheng hin jonin ti la cheng chu anun apeh chu amut tan. Meithainu chapan lunglut tah a Gosem amut lai chun, themgao hon pasalpa kom chun aseijun, Boipu, boipu, nanun thilha ho kom ajone atipeh vang uva chun, anun alhingset a namut ding ahi ati jeh chun kinga louhelin thempu ho donse louvin amut chai thothouvin. Ahin mut chai phat chun alel lheh jengin, haosapu le achanu chu avet le amitlhi ana longin, thempu ho avet le athip chet un ama bou ahin veuvin. Hichun aman jong ipi ti ham tia adoh le nanu joh aga kipedoh tai. Gaovin kamu uve tin themgao hon aseipeh un. Hiche thu ajah chun pasalpa jong ahung limdoh bep in, anun achapa koma Gosem namut lhing ding ahi ati chu seida le pasalpan anu umna lang ahin del ding, ani lhona athi ding ahet ahin. Anun achapa alungset val jeh in amatah aga kipedoh tan ahi. Hiche phat chun pasalpa jong akap in anu umna lam chun alhai tho tan. Adangdang hon jong anung adel phei peh uvin, anu lungdamsa chu ahin podoh uvin ajingin alhalo uvin, anu longdamsa chu ahin podoh uvin ajingin alhalouvin vuidohna ana neijun. Hiche ni a kipat chun haosapun jong meithainu chapa chu atupa in alalut in achanu toh akichensah tan. Ajeh chu achanu hinkho huhdohna dinga anu kipedoh a thilo ahitan. Hiche thusima kona mudoh thei chu minun acha angailut dan hi akidangin, chun nu ngailutna sanga lenjo ding aumpoi ti chu hiche thusima konin akimudoh thei jin ahi. Thusim akichai tai.